Adama Barrow mansakundaa biriŋ a siita, a la siiriŋ saayiŋ teema, siiɲaa foloo, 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 ŋa a moyi ka a fo coup attempt, wo lemu coup d'état, wo lemu overthrow. Komeŋ ka attempt ke puru ka mansakundaa bondi jee diyaa kuyaa. Ŋa a moyi a maŋ naa ke moo ti, a maŋ naa ke moolu ti fanaŋ, m baadiŋ Mandinka woorowula foloo. I bee be siiriŋ dulaa kiliŋ, seeloo kono, military police. Ali sii seeloo kono jee de. Kiyanka, Jaaranka, Bolomba Kononka. Bari bituŋ Kiyankoo le mu foloo, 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 foloo ti. I ye meŋ foloo arrest, Kiyankoo, ɲiŋ saatoo to bataŋ kono. Ali m maakoyi saatoo to, koli yoro nte hani, numoolu be saatoo meŋ to. Jee numoolu be jee, komeŋ numoolu be jee, haa. Saatoo ɲiŋ. Fenke. Oh, Dafe ba, aniŋ Fadera. Fadera kontoo be daameŋ to, haa. Fadera kontoo be daameŋ to. I ye meŋ foloo muta, a bota wo le to. Fadera, Lance Corporal Fadera. Nte ka a fo Dafe, Fadera. Fadera. Kiyaŋ na saatoo meŋ be siloo kaŋ jee. Ɲiŋ naata jee toolu la. Haa? Mandinka diŋ woorowula. Atelu meŋ ŋa naa Adama Barrow maakoyi la. Biriŋ moolu ye i moyi fee ko ɲiŋ, hee, maybe ɲiŋ Joolaa feŋkoolu mennu ko No to Alliance, ko maŋ lafi ɲiŋ feŋko la, walla mu. Hani Joolaa kiliŋ foloo. I maŋ a too fo de. Mandinka woorowula, i ye i sindi dulaa kiliŋ. Ali i sindi jahannaba. Ali i sindi jahannaba de. Military police la dulaa, wo kampoo to dooyaata le ka i sindi jee foloo. Bari niŋ example seeta ɲinnu la, haa, kuu si a tee loŋ. Minnu fanaŋ ka wuli ko ka kontaani ɲiŋ kuwolu la, ko i ye a moyi coup d'état be keriŋ ka kontaani. Coup d'état maŋ tara keriŋ de. Ka a fo m be coup d'état ke la, i ye i muta, aniŋ i ye coup d'état ke maŋ kiliŋ. Coup d'état maŋ ke de. Ka disgruntle. Niŋ i ye a moyi disgruntle Mandinka kaŋo to le mu komeŋ, ka jiki la teyi, fo labaŋ faŋo faŋo, i lafita komeŋ mee ke, i ka lafita kuu ye ke diyaa kuyaa. Ɲiŋ la kumoo, m bi naa a fo la, i ye meŋ ke, m bi naa a fo la ɲaato domandiŋ. Nte wo de meŋ ye n niyo toora jee doroŋ, Mandinka diŋ woorowula. Aniŋ sii doo maŋ mix, Mandinka diŋ woorowula. He? Saayiŋ, atelu lafita Adama Barrow ye muŋ ne ke saayiŋ? Mandinka diŋ woorowula, atelu ye loo le ka a yitandi sii doolu be i la army kono ko ntolu maŋ lafi ɲiŋ président la. Saayiŋ niŋ i ye wo fo, i ka muŋ ne fo Joolaalu ye, Joolaalu mennu ye a loŋ ko Foɲinkoolu le balandi ɲiŋ Foɲikuwo la, Foɲikuwo. Haa, Yaya Jammeh teŋ niŋ teŋ, soojeeroolu le bo Fonjaŋ, na fo teŋ niŋ teŋ, haa, Ala ka ntolu la moolu le bayi. Saayiŋ Mandinka diŋ woorowula ye loo, i ka ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. Ɲiŋ Lance Corporal, fenke. N ko ɲiŋ kontoŋ ka bo n kono ɲaamiŋ, Fadera. Fadera ɲolu le ka ɲiŋ maaɲaa ke teŋ, teŋ. Coup d'état maŋ ke de. Niŋ meŋ ka a la ko coup d'état keta. I ko moolu le ko i lafita coup d'état ke la, komeŋ i lafita a ke la, bari i maŋ a ke. I ye i muta i sindi dulaa kiliŋ. Haa. Bari m be muru la naŋ koteke. Janniŋ m be duŋ na programme kono, m baadiŋo Seetaan Mbaye m bala foloo. Because niŋ Ala ye Kuraanoo jindi naŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye a ke daliiloo le kamma. Niŋ i ye a je Ala ye Seetaan fanaŋ dadaa, aniŋ Seetaan naata naa kuyaa, bari Seetaan naata naa Ala daani, a ye kuu kiliŋ ne caaya, ka a ye ko n be i daani la janniŋ i ka m bayi i la mansakundaa kono. A ko a ye ko semboo dii n na n si i la hadamadiŋolu sondomoo wisi waasa. So, Ala naata naa semboo dii Seetaanoo la. Ala naata naa kiilaa fanaŋ tankandiraŋo dii a la, i be tanka noo la Seetaanoo la ɲaadii le. So, wo le ye a tinna, niŋ i be duŋ na kuu wo kuu, i si a fo, "A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim." Bii, m be a foloo la Ala too la, duniyaa neemoo tiyo, aniŋ alikiyaama neemoo tiyo, because Fofana la ɲiŋ audio, m maŋ a loŋ ate ye a bondi muŋ daliili le kamma, I don't know. Bari ali si a jiibee ko fanaŋ, Joolaalu ɲanta meŋ understand na jaŋ, m maŋ a loŋ fo i ye Fofana la audio ye a lamoyi kuu baake le baŋ. Fofana ko ate feeyaa ka Mandinkoolu la, ka wolu le kele. Mandinka diŋo ka loo ka ɲiŋ Mandinkoolu kele. Bari Fofana maŋ tara wo fo kaŋ ɲiŋ dulaa to de. Gambia do, m maŋ a loŋ fo ali ye audio ɲiŋ lamoyi baake le baŋ. Fofana ko fo ɲiŋ Joolaalu, ko Joolaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Yaya Jammeh kooma, wolu le be Adama Barrow kooma, wolu le be Barrow kele kaŋ, ka a fo a ye ko i kana moolu le bayi jaŋ, a ka ate ye a miira wolu le ɲanta taa la Barrow kote taa la. Bari Mandinka diŋolu maŋ ɲaŋ na loo la. Ali ka i lamoyi ɲiŋ fo de, ali ka i lamoyi ɲiŋ Fofana ɲolu la le. Ɲiŋ keebaalu mennu ye a loŋ ko i la duniyaa baluwo i maŋ feŋ feŋ achieve noo in life. They don't achieve anything. Fofana be Yundum military barracks. A be ke jee sunkutindiŋ jeenoo le ti. Dolomiŋo, palm wine. Niŋ ate wo miira ko ate kuŋo bee le ka tiɲaa. Ɲiŋ Fofana le be a loŋ ko a bota, a be jaŋ, a ye daha, a naata sii Sweden, a be jee, a muruta Gambia. A faŋ ke moo le security expert ti Facebook. A ka security yaa le fo Gambia nuŋ, a ka kacaa wolu la. Meŋ ye a loŋ ko you don't even have any good background in security. A ka ate ka security le programme o ke a la Facebook account. Wo maŋ naa daa wo la, because waatoo, a lafita taa la Gambia bankoo le kaŋ puru i ye a reinstate army, because Sweden maŋ diyaa. Baa, tubaabuduu jaŋ, niŋ i be tubaabuduu jaŋ, fondinkee tubaabuduu, keebaalu mennu be jaŋ, I respect each and every elderly person meŋ ye a loŋ ko i be tubaabuduu jaŋ. But tubaabuduu mu yankaŋ katoo le ti, keebaalu ye, sako especially niŋ i bota Africa, Gambia. I ka fota sata ntolu niŋ n naata tubaabuduu jaŋ, n ka age doo le use. Jamaa bi jaŋ ka sanjoolu mennu taa, aniŋ n na actual age buka kiliŋ. Niŋ a maŋ ke nte ti, n dammaa le ye n sanjoo lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka a bee le fo ali ye teŋ de. So, i ka fota condition o kono jaŋ tubaabuduu i ka mate mate le. I la keebaa ka fota keebaa be sata, a ka fota sata level o to, i ɲanta le i diŋolu ye sii wolu ka i dahandi. Ntolu la Africa na culture, na tradition and custom ŋa ɲiŋ ne loŋ, bari ɲinnu be daameŋ to jaŋ, ite wo ke noo la fo i si mati mati le. Swedish government ne ɲanta i joo la, dookuu be dookuu ti ite te ke noo la, i maŋ educational background soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i be good salary le soto noo la a la noo. I la dimbaalu be muŋ ne ke la? I be samba la, i be taa social le, mansakundaa ka kodoo dii i la, mansakundaa ka meŋ dii i la, i la baluwo le wo ti, i la bunjoŋ diŋo niŋ kuu kotewolu faŋo buka naa i buloo kono directly, i la baluwo doroŋ ne ka naa jee. Niŋ i be diŋolu joo la, diŋolu la kodoo le ka naa i buloo kono, i ka wo le mati mati, walla i ye taa tapaleyaa la saatee kono, walla i ye kuu doo mati mati puru i si survive noo ɲaameŋ. So, Fofana ɲolu be ɲiŋ ne la tubaabuduu. Tubaabuduu maŋ i wati, especially tubaabuduu maŋ sooneyaa i buloo kono. Ko ntolu ka mati mati ɲaameŋ, ntolu fele n ka dookuu fula le ke. Ŋa jii dookuu dulaa doo to, niŋ n firiita ŋa taa n na dookuundiŋo la, ŋa mati matindiŋo ke puru saŋ. Wo age le be wo la, i be fota la certain age to, ite wo ke noo la, kuloolu faŋo buka soola, hadamadiŋo la nature le be wo la. Ala ye hadamadiŋo dadaa wo le ɲaama, i ka taa ɲaameŋ, i ka keebaa ɲaameŋ, i semboo ka talaa wo le ɲaama, i fasoolu ka faa wo le ɲaama, i kuloolu ka bataa wo le ɲaama. I be fota la certain level to, i te a ke noo. So, ɲiŋ Fofana ɲolu be dookuu ɲini na Adama Barrow mansakundaa la since Adama Barrow la government maŋ, election o maŋ ke noo. So, wo le naata naa happen a la karoo la. Biriŋ i ye a lafi i ye a reinstate army. Bari Fofana ɲolu la age be ɲaameŋ, wolu be Gambia, a be muŋ effect le naati la Gambia la army? Ali ɲanta ɲiŋ dulaa loŋ na. Fofana ɲolu be muŋ ne ke noo la Gambia la army? Niŋ physical training i te a ke noo la. Yala certain operation be operation i te a ke noo la. I ye muŋ ne loŋ, i maŋ intelligent, i maŋ karaŋ, feŋ te i buloo kono, i be muŋ ne fo noo la, i be muŋ ne diyaamu noo la about Gambia la security la? Nothing. Gambia la security to bii, Yaya Jammeh ye a kata jawu bankoo kaŋ ne de. A ye moo doolu bi jee le, a ye i karandi le. Bii niŋ i taata Gambia la security forces, i ka moolu je le with their master degrees. Fofana ye muŋ ne karaŋ? Form 4. Military training, a taata military training jumaa le to? Fajara Barracks. Fajara Barracks. So, Fofana be diyaamu la, Fofana la ɲiŋ audio ɲiŋ kono, Mandinkoolu be kamfaa la baake. Because a ye Mandinkoolu fo ɲaameŋ. Aniŋ a ka Mandinkoolu la siyolu belittle ɲaameŋ. Bari muŋ ne bi naa keeriŋ, you know? Anja, you know, this is only me. You know, I am supernatural. So I still look younger than before, you know, even the last year. So don't cross my carpet, you know. So, you see, so Fofana ɲolu be ɲiŋ ne ɲaama. They are hopeless in Europe. I lafita i ye meŋ soto Gambia mansakundaa kono puru i be i recommend la ɲaameŋ, because wo le baluwo be sooneyaa la i bulu, i te wo ke noo la, i maŋ wo soto noo. So, i be muŋ ne ke la silaŋ? They either pretend ko i ka Adama Barrow le protect to insult their own tribe. In turn, a ka naa ɲaatiliŋ Joolaalu la. Joolaalu, Fofana la ɲiŋ kumoo kaŋo meŋ a ye a fo Joolaalu ma, a maŋ Mandinkoo la, it doesn't stand for any Mandinka issues here. Fofana ɲiŋ statement meŋ dii ko Joolaalu, Fooɲinkoolu le be kamfaariŋ jaŋ na. Ali ye a je le saayiŋ Gambiyanoolu, Joolaalu, n ka meŋ fo Joolaalu ye wo bankoo kaŋ. Joolaa niŋ Mandinkoolu. Niŋ i ye a je baatarayaa be ke kaŋ wo bankoo kaŋ, Gambia kono, i maŋ lafi ali dammaa le ye kambeŋ. Because niŋ ali kambenta, baatarayaa be baŋ na wo bankoo kaŋ. I maŋ Fofana je mennu ye a loŋ ko i ka pretend ko i ka Adama Barrow le support. Bari ɲiŋ ne moolu ti mennu ye a loŋ ko i be Adama Barrow daa la, i ka Joolaalu kotokotota i ka i kele. Joolaalu fanaŋ ka wo view le jiibee, ka a je ko ɲiŋ ne mu Mandinkoolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi Joolaalu la. Ali a la statement, ali a lamoyi jaŋ baake. Niŋ ali maŋ a moyi kuu, n si audio ɲiŋ play noo ali ye, ali ye a lamoyi a la kendeke. A ko Joolaalu le ka a fo ko Adama Barrow mansakundaa le ka i baa army, Adama Barrow mansakundaa le be Yaya Jammeh support kaŋ, Joolaalu le be ɲiŋ fenkoo ke kaŋ, Joolaalu le be ɲiŋ ke kaŋ, Joolaalu le be ɲiŋ ke kaŋ. In turn a ka naa a fo ko meŋ ye ate niyo koyi wo le Mandinka diŋ woorowula. N ko i ye ko, Mandinkoo doolu wuluuta wo bankoo kaŋ. N bi taa Ghana la empire, n ɲanta wo le ke la. N bi taa wo le to. You are distracting me here, you know. If I slap you. Anyway, let me play this audio. This woman is distracting me here. Ɲiŋ ko jaakaro warata, balafaa warata, n baadiŋ Mandinkoolu. Ɲiŋ keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a si Mandinkoo bee sunu, niŋ reasonable ta. Ko Adama Barrow mansakundaa biriŋ a siita, a la siiriŋ saayiŋ teema, siiɲaa foloo, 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 ŋa a moyi ka a fo coup attempt, wo lemu coup d'état, wo lemu overthrow. Komeŋ ka attempt ke pour ka mansakundaa bondi jee diyaa kuyaa. Ŋa a moyi a maŋ naa ke moo ti, a maŋ naa ke moolu ti fanaŋ, n baadiŋ Mandinka woorowula foloo. I bee be siiriŋ dulaa kiliŋ, seloo kono, military police. Ali si seloo kono jee de. Kiyanka, Jaaranka, Bolomba Kononka. Bari butuŋ Kiyankoo le mu foloo, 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 foloo ti. I ye meŋ foloo arrest, Kiyankoo, ɲiŋ saatoo to bataŋ kono. Ali m maakoyi saatoo to, Koli Yoronta hani, numoolu be saatoo meŋ to. Jee numoolu be jee, komeŋ numoolu be jee, haa. Saatoo ɲiŋ. Fenke. Oh. Dafeba, aniŋ Fadera. Fadera kontoo be daameŋ to, haa. Fadera kontoo be daameŋ to. I ye meŋ foloo muta, a bota wo le to. Fadera, Lance Corporal Fadera. Nte ka a fo Dafe, Fadera. Fadera. Kiyaŋ na saatoo meŋ be siloo kaŋ jee. Ɲiŋ naata jee toolu la. Haa? Mandinka diŋ woorowula. Atelu meŋ ŋa naa Adama Barrow maakoyi la. Biriŋ moolu ye i moyi fo ko ɲiŋ, hee, maybe ɲiŋ Joolaa fenkolu mennu ko no to alliance, ko maŋ lafi ɲiŋ fenkoo la walla mu. Hani Joolaa kiliŋ foloo. I maŋ a too fo de. Mandinka woorowula, i ye i sindi dulaa kiliŋ. Ali i sindi jahannaba. Ali i sindi jahannaba de. Military police la dulaa, wo kampoo to dooyaata le ka i sindi jee foloo. Bon, niŋ example seeta ɲiŋ la. Haa, kuu si a tiloŋ. Mennu fanaŋ ka wuli ko ka kontaani ɲiŋ kuwolu la, ko i ye a moyi coup d'état be keriŋ ka kontaani. Coup d'état maŋ tara keriŋ de. Ka a fo m be coup d'état ke la, i ye i muta, aniŋ i ye coup d'état ke maŋ kiliŋ. Coup d'état maŋ ke de. Ka disgruntled. Niŋ i ye a moyi disgruntled Mandinka kaŋo to le mu komeŋ, ka jiki la teyi, falabaŋ faŋ faŋ, i lafita komeŋ mee ke, i ka lafita kuu ye ke diyaa kuyaa. Niŋ la kumoo, m bi naa a fo la, i ye meŋ ke, m bi naa a fo la ɲaato domandiŋ. Nte wo de meŋ ye n niyo toora jee doroŋ, Mandinka diŋ woorowula. Aniŋ siidoo maŋ mix, Mandinka diŋ woorowula. He! Saayiŋ, atelu lafita Adama Barrow ye muŋ ne ke saayiŋ? Mandinka diŋ woorowula, atelu le loo la ka a yitandi siidoolu bee la army kono ko ntolu maŋ lafi ɲiŋ président la. Saayiŋ niŋ i ye wo fo, I ka muŋ ne fo Joolaalu ye, Joolaa mennu ye a loŋ ko Foɲinkoolu le balandi ɲiŋ Foɲikuwo la, Foɲikuwo. Haa, Yaya Jammeh tenenteŋ, Sogoro le bo Fonjaŋ, na fo tenenteŋ, haa, Ala kantula moolu le bayi. Saayiŋ Mandinka diŋ woorowula ye loo, i ka ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. Ɲiŋ Lance Corporal, fenke. N ko ɲiŋ kontoŋ ka bo n kono ɲaamiŋ, Fadera. Fadera ɲolu le ka ɲiŋ maaɲaa ke tenteŋ. Coup d'État maŋ ke de. Niŋ meŋ ka a la ko coup d'État keta. I ko moolu le ko i lafita coup d'État ke la, komi n lafita a ke la, bari i maŋ a ke. I ye a muta i sindi dulaa kiliŋ. Haa. Bari n be muru la koteke. Folkase, ali ye Fofana la kumoo moyi wo dulaa to le. Ɲiŋ ne mu Mandinka dinkuruŋolu ti, mennu ka pretend i ka i la siyolu dooyaa. But niŋ i ye i la inner part ɲiŋ jiibee, i la heart kono jiibee, i la hate toward other tribe is very certain. I maŋ a je bii a ye Joolaalu too mention ɲiŋ dulaa, Gambia muumee bee kono bii. A be jumaa le too mention kaŋ? Joolaalu. A ko Joolaalu le be balandiŋ. Wolu le be balandiŋ Adama Barrow mansakundaa la. So, i ka pretend ne, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bee ka pretend ne, ko i ka Joolaalu le neenee toward Mandinka si ke niŋ Mandinkoolu fayi ɲoo kaŋ. So i ka Joolaalu, ɲiŋ ne be ali bulu, i ka alitolu le maŋ lafi Adama Barrow mansakundaa la. Fofana la kumoo ɲiŋ ne entail. Fofana, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a la life bee ke feŋ ti, Fajara Barracks. A ye a bee ke sunkutindiŋ jeenoolu ti jee, ka sunkutindiŋolu abuse. Fofana meŋ ye a loŋ ko a maŋ karaŋ. A ye hustling ke jaŋ. A semboo bataata, a fasoo bataata, a kuloolu bee bataata silaŋ. This is Tubaabudu. This is no man's world. Jee i ka hustle aniŋ keebaalu, ka i je le ka bori ka tereŋo bayindi ka taa jaŋ diŋolu. Wo hustle siifaa Fofana maŋ wo le ke noo Tubaabudu, a lafita muru la Gambia. Puru a miira baluwo be sooneyaa la Adama Barrow mansakundaa, baawo corruption be keeriŋ, wo le be banku diŋo la naafuloo le taa kaŋ. Wo le ye a tinna a ka ɲiŋ kulubaliyaa kumoo fo, keebaa kulubaloo meŋ ye a loŋ ko Fofana be age meŋ to teŋ. A diŋolu faŋolu be daameŋ to, wo le keebaayaata le silaŋ. Ite moolu, i ka nte diŋolu niŋ wolu ye keebaa kuma, nte diŋolu wolu ye keebaa kuma. Aja, n batu ŋa naa ŋa kuroo kii. Nte ka naa kuroo kii n barindiŋolu le faŋo nooma, ŋa a ke kanto konoŋo ti. Nte diŋolu, niŋ nte diŋolu wuluuta jaŋ, wolu la kulliyo be bo la tumoo, nte te politikoo ke la koteke, nte te diyaamu siifaa faŋo ke la social media, because n be wolu protect la le. Bari keebaa fallombaloo meŋ buka ɲiŋ Fofana be ɲaameŋ, a la duniyaa ye a daŋ, a maŋ feŋ achieve noo in life. A te feŋ achieve noo la koteke in life. Wo le ka naa sii ka ɲiŋ kuma kulubaloo cika ka a yooni Mandinkoolu la, aniŋ Joolaalu la. Niŋ ali ye a loŋ ali le mu illness le be ali sondomoo kono, ali a muta ali buloo kono. Ŋa a miira ɲiŋ faŋo, aniŋ ko Jaarankoo la. I ko Jaarankoo loŋ. Yes, man, Aisa. I ko Jaarankoo loŋ Fofana ti, Fofana, Jaara. N maŋ surprise, ɲiŋ kumoo bota Jaara le bulu, Jaarankoo le daa kono. I'm very sorry. Jaarankoolu ka intelligent le, Jaarankoolu ka smart le. Jaaranka smart muumee bee ɲoomeŋ ka diplomatic passport le soto nte buloo kono. Jaarankas are brave. But Jaarankoo na useless. Jaarankoo na hamoo na dooyaa. I'm sorry, Jaarankoo le, you know. Fams. No, mbaɗa ŋa danja. Ŋa Fofana la kumoo ŋa wo danja ne, n te wo elaborate la moo. But by the way, ali ŋa naa Sulandiŋ Kunjaaroo fele n na telefonoo janjaŋ. A ye kibaaroo le naati n ye meŋ ye a loŋ ko n si a samba naŋ. Meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i be suulariŋ ka Mamadou Sabally la status ɲiŋ loŋ. Aniŋ i ye muŋ plan ne set toward Mamadou Sabally, pertaining to this so-called accused, moolu mennu ye a accuse ko i be coup d'État kuwo to, ko Fofana ka a fo daameŋ to. A ko Fofana ko ɲaadi, a ko disgruntled people. Mandinkoolu ka a fo, Mandinka kaŋo to wo le moolu mennu ye a loŋ ko i jikilateeta le. Nte maŋ Fofana ate disgruntled word ɲiŋ a define ɲaadi le in Oxford Dictionary. Okay. Mamadou Sabally la current situation be daameŋ to, Gambia diŋolu meŋ be jee le, i maŋ a loŋ a be daameŋ to, i ka a fo ko i be a bondi la jee le ka a samba Banjul headquarters. Mamadou Sabally maŋ tara wo to. I ye Mamadou Sabally samba dulaa le to, i ye team of people le londi. Gambia diŋolu, a ɲiŋ sala record soli kono. Sulandiŋ Kunjaaroo ne te wuli ye a fo la n ye. Mamadou Sabally i ye a maabo daameŋ to. I taata jee le, moolu be jee le mennu ye a loŋ ko i ye moo dantaŋ ne bula meŋ taata ka a jiibee. Bari i ko Mamadou Sabally be tara la daameŋ to bii, a maŋ tara wo to de. I ye a loŋ maaboo dulaa saba le be Gambia diŋolu bulu, niŋ ŋa a fo ali ye Gambia diŋolu. Ɲiŋ moo kuruŋolu niŋ i ye moolu muta i ka taa ka i maabo daameŋ to. I la number one place i ka moolu taa ka i maabo wuloo kono daameŋ to wo le mu Tanje ti. Tanje. So aniŋ Kunjala te wolu ye a fo la. I ye Mamadu Sabali ɲiŋ, i ye a maabo Tanje le, Mamadu Sabali be maaboriŋ Tanje le bii. I ye Pipeline naa, niŋ fo Pipeline niŋ fo Minto maafaŋ, i ye a loŋ i ye maabo dulaa doo fanaŋ soto jee le. Aniŋ Sukuta niŋ Bijilo teema dulaa be jee le, i ye a meŋ i ka moolu maabo jee aniŋ Tallinding. Ɲiŋ maabo dulaa kuruŋ fula naanoo le be Gambia kono, during Jammeh time kono, niŋ i ye moolu muta, niŋ i ko i be jaŋ ne le i ka i samba daameŋ to, niŋ i ko i be Kotu le, i maŋ tara Kotu, walla Banjulindi, i maŋ tara Banjulindi, i ka i maabo Tanje le. Currently, Mamadu Sabali be maaboriŋ Tanje le. I ye team of delegation le londi, the accused armed officers olu minnu ye a loŋ ko, i ko i ye wolu le accuse ko wolu be taa coup d'État la. I ye muŋ ne fo jee? I ye Mamadu Sabali la mobile kono communication o i ye a bee jiibee le a niŋ ɲiŋ moolu teema. Ka a jiibee fo a niŋ ɲiŋ moolu kono be communicate noo la ka a je ko a daa be ɲiŋ accused people le kono coup d'État, bari i maŋ feŋ je jee. It's totally clean. Bari i naata naa muŋ ne ke? I ye moolu le londi, including ɲiŋ army officers olu, i ko wolu si a fo i ye ko Mamadu Sabali daa be ɲiŋ coup d'État ɲiŋ kono. Mamadu Sabali is part of this. Because i ye a la audio meŋ taa i ye a kuntu, i ye a blend with that video, aniŋ a la campaign o ɲiŋ kono. I naata i ye wo le blend, i ko i be a make sure la pour Mamadu Sabali daa ye bula ɲiŋ dulaa to by force. I ye team o moolu le londi mennu ye a loŋ ko bii wolu be jee le, i ye moolu le londi, mennu ye a loŋ ko i be moolu le fanaŋ add la ɲiŋ moolu kaŋ koteke. I be moo doo le arrest la meŋ ye a loŋ ko is not going to be part of this coup d'État. Moo meŋ ke. Bari i be wo ke la le komeŋ, a fanaŋ be ɲiŋ moolu le kono, i ye ɲiŋ moolu mennu accuse. Wo be naa muŋ ne ke la, wo be naa another statement le dii la ka a tandi la ko Mamadu Sabali be ɲiŋ dulaa to, pour i be Mamadu Sabali muta noo la ɲaameŋ, i be a soroŋ noo la ɲaameŋ. This is one of Adama Barrow la plan. Sulandiŋ Kunjaaroo ye wo le fo. Sulandiŋ Kunjaaroo, nte mu kibaari taalaa le ti de. Nte ka kibaaroo doroŋ ne convey. Sulandiŋ Kunjaaroo le ɲiŋ fo. I lafita Mamadu Sabali ɲiŋ accuse la ka a intimidate, ka a bulandi jee. Bari daliili jumaa le ye a tinna i ye wo fanaŋ ke? Adama Barrow la mansakundaa be sondiŋ ne ko Mamadu Sabali be ɲaameŋ bii, Mamadu Sabali la rapport aniŋ APRC, a la rapport niŋ Gambia la other tribes olu siyolu la duŋolu ɲoo kono. UDP ye a ke ko campaign manager ti. I ye a ke campaign manager ti ɲaameŋ. I ko i jikita ko Mamadu Sabali dunta daa wo daa, especially Fooɲi kono, a be win na le, aniŋ Fooɲi le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ lafi Adama Barrow mansakundaa, wolu ye a tandi le very loud and clear. Ka a tandi ko they don't have anything to do with Adama Barrow government. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, wo bee be ke la, Sabally still have a very good respect for Yaya Jammeh, and because of that, Yaya Jammeh la loyalist olu, they respect Sabally, and i la rapport with Sabally is very cordial. I ye ɲiŋ ne taa, wo le ye a tinna i lafita ka Mamadu Sabally ɲiŋ taa ka a accuse, ka a associate niŋ coup d'État la. And i ye moolu mennu taa i ye i select pour ka Sabally ɲiŋ accuse wo dulaa to. Wolu i be a je la, i be wolu ke la le komeŋ i be wolu fanaŋ kiitindi la le, wolu bee be taa wo procedure ɲiŋ ne kono. Bari wolu, i be wolu kulloo to bula la wo kono, moo te a loŋ na fo wolu be seeloo kono fo a te kii la jee. In case, pour i si Sabally ɲiŋ victimize noo ɲaadii le, i ye a taa i ye a soroŋ. This is one of their agenda. So, ɲiŋ mu Adama Barrow la moolu la plans le ti. Jumaa le be ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kooma? I ye a maabo daameŋ to, Ousman Sow ye jee visit le, Sidi Njie ye visit le, Saihou Mballow, a fanaŋ taata ɲiŋ police station o ɲiŋ kono ka a jiibee ko Sabally be daameŋ to. And they have a very special teams mennu ye a loŋ ko i lafita make sure la pour Sabally, i be implicate noo la ɲaadii le, i be a soroŋ noo la ɲaadii le. Because UDP la ɲiŋ new position o meŋ ye a dii Sabally la, i ko niŋ Sabally dunta Fooɲi kono, a be Fooɲi bee konka la le. Sabally la rapport with the APRC, especially Jammeh la loyalist in the army, itelu ye a je ko saayiŋ, this is the right time to implicate Sabally ka a soroŋ. United Democracy Party ɲiŋ mu a la message le ti ŋa meŋ dii ali la. I ye team of delegate le londi pour ka Sabally implicate. But this is not the only Sabally, but United Democracy Party la executive, because Sabally is part of the executive now. United Democracy Party, ali si press release ɲiŋ bondi saama. United Democracy Party, ali ɲanta press release le bondi la to talk about these issues. Sabally la statement, Sabally as a campaign manager is a threat to Adama Barrow government. Sabally as a campaign manager is a threat to Adama Barrow la disgruntled government. Ɲiŋ daliiloo ye a tinna i lafita ka a soroŋ at all cost. I lafita ka a implicate at all cost. United Democracy Party, ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, ali la executive is under the radar of Adama Barrow la disgruntled people. Silandiŋ Kunjara ko n se ɲiŋ kumoo ɲiŋ start ka a fo ali ye. In the next days fanaŋ, from tomorrow onward, i be a start la koteŋ ka another top brass tolu fanaŋ mention ɲiŋ coup d'État ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko, i ye i accuse jee le, but i maŋ laa i la. Anduŋ ɲiŋ moolu la namesolu ɲiŋ bi taa le, i be i accuse la le koteke. Wo moolu fanaŋ la namesolu bi jee ne, but I cannot name them. But some of them, ali a remember, some of them are Jammeh victims. Because ɲiŋ be kuwo meŋ to Adama Barrow la, Adama Barrow la moolu le faŋo be a set up kaŋ koteke. Like I said it, Adama Barrow be jikiriŋ moolu meŋ na, wolu le faŋo be naa Adama Barrow coup d'État la. Adama Barrow la in the next 5 years, this in the next 1 year, or in the next 6 months is going to be very difficult for Adama Barrow. Seriously. Adama Barrow la moolu be i set up kaŋ faŋ. I be i set up kaŋ in a way la ite faŋo maŋ meŋ understand noo. Yes. Sana Fadera and co, i ye mennu arrest. Adama Barrow la mansakundaa la intimidationo continueta. I la intimidationo continueta le. They are still trying to intimidate them. I ye ɲiŋ moolu mennu taa i ye i select, as I said. I be i nene kaŋ ne, i be i force kaŋ ne, i be i torture kaŋ ne, seriously. I be i buutee kaŋ ne seriously. Bari jumaa ɲoolu le ye ɲiŋ deli moolu loŋ ne mennu ye a loŋ ko i ka moolu buutee koteke? Buuteeroo be Gambia la prisonoo kono le koteke. So-called investigation teams, wo ye moolu mennu muta, they are helping the police. No. Billahi, i be torture kaŋ ne in a very severe manner at that prison. Bari i be muŋ ne fo kaŋ koteke? I be brand kuu ke kaŋ ne. I lafita wolu ye moolu le too include ɲiŋ coup d'État kono mennu ye i bula a la. I lafita ɲiŋ moolu pressurize la le. I lafita i la own statementolu safee la ka a dii ɲinnu la. I lafita list of the people le name ɲiŋ list la. Itolu faŋolu la government, Adama Barrow la moolu mennu be ɲiŋ planoo, i lafita moolu la listolu le prepare la ka a dii ɲiŋ armyolu la, ka a ke komeŋ wolu ɲanta confess la le. Niŋ wolu be confess la, i ɲanta ɲiŋ moolu le too mention na ko they are part of this coup d'État. Puru i bi naa wolu le taa la koteke ka taa ka i bee arrest. I be wolu le use la as evidence against those people. Puru ka i kiitindi, to get rid of them within the army and in some of the political leaders. Who is these political leaders? UDP la executive le mu baŋ, fo other political party militantolu loŋ? But this UDP, thank God, i ye statementoo bondi meŋ ye a loŋ ko is very clear to condemn whatsoever coup d'État issues. Ɲiŋ nte be a tandi la UDP government la ko, this is not a coup d'État. It has nothing to do with a coup d'État. There's no coup plot in the Gambia. Ali statementoo bondi le as your political party la stand, and that is quite normal to debunk any coup attempt in the Gambia, and that's okay with them. But these issues has nothing to do with the coup d'État. Ali si a loŋ ko, these moolu, i ye moolu mennu accuse de, Adama Barrow government be i la own statementoo le bondi la, and then i la government be i la own list of people le mention na wo dulaa to, mennu ye a loŋ ko i be wolu le include la ɲiŋ kono, including the civilian. Mamadou Sabally is part of them. Ɲiŋ mu i la one of the planner, and this has something to do with UDP la executive. Maybe another person la name ɲiŋ fanaŋ bi naa jee le koteke. So, ɲiŋ ne be i buloo kono jee, because i ka ɲiŋ ne tandi Adama Barrow mansakundaa la ko, i ko i be coup d'État la, i la ɲiŋ 5 years i te a baŋ na jee. I ka ɲiŋ ne tandi Adama Barrow la. Bari mennu be coup d'État plan kaŋ, wo le Adama Barrow la association, wo le Adama Barrow ɲoolu faŋo la moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye a laa a teema. Sidi Njai niŋ Ousmane Sow maŋ sala wo bankoo kaŋ, you know. So, i be muŋ ne ke kaŋ wo moolu la, wo le ɲiŋ ti ko, i ko niŋ wolu sonta to accept the list of the names i be mennu dii la itolu la, puru ka wolu daa bulandi ɲiŋ accuse coup d'État ɲiŋ kono, niŋ i be ɲiŋ soroŋ na sanji, niŋ i be wolu soroŋ na sanji 10 ne la, i be ɲiŋ doolu taa la, i be lenient sentence le dii la ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko, in fact, president faŋo si ali pardon noo le. I ka wolu brainwash wo le ɲaama puru wolu si wo ke noo ɲaama. And then there's a price attached to that in secret. Meŋ ye a loŋ ko, the amount of money le be dii la i la in order to implicate certain individual. top rankers, top civil servant, influential civil servant in our society. I ye wo daliiloo le dundi ɲiŋ dulaa to, wo le ye a tinna i lafita ɲiŋ moolu la name ɲiŋ taa la ka a dii i la special list to implicate them. Ala taa, niŋ ali sonta wo lemu, niŋ ali maŋ soŋ wo lemu. Ɲiŋ mu sulandiŋ kunjaaloo la information la meŋ dii n na. So, bii n te ali muta la jaŋ baake, baawo bii mu n na birthday le ti, you know. Adama Barrow la moolu be confuse la le, maa ka information soto ɲaadii le. Maa ka a loŋ ɲaadii le ko Sabally be Tanji le. Maa be siiriŋ Germany, almost 5000 kilometer away. I be a loŋ na ɲaadii le ko Mamadou Sabally be maaboriŋ Tanji le kono. I be a loŋ na ɲaadii le ko ɲiŋ moo maabo dulaalu to, maa ka ɲiŋ dulaalu location loŋ ɲaadii le, kootu ɲoolu to. Sulandiŋ Kunjaro is working with the Gambia government. Sulandiŋ Kunjaro is a patriotic citizen. Sulandiŋ Kunjaro is very close to Adama Barrow. Sidi Njai, wo le ka ɲiŋ information o dii nte la, aniŋ Ousmane Sow, i faŋolu la. Moo wo moo buka ɲiŋ information o dii nte la, a maŋ ke i faŋolu ti. So Sulandiŋ Kunjaro is Adama Barrow la loyalist le. Sulandiŋ Kunjaro has nothing to do with other members of the Gambia, other political parties or military or any other informers. Sulandiŋ Kunjaro is Adama Barrow la loyalist. They are very close to you. They drink with you. They do everything with Adama Barrow. In fact, itolu le faŋ niŋ i ka mobile. So, ɲiŋ ne mu information n si meŋ dii ali la. Bii mu n na birthday le ti, you know. So n na birthday n be wo celebrate kaŋ suwo le kono foloo. So n be daŋ na le jaŋ ne to. And then, Gambianoolu mennu ye a loŋ ko Fofana la, a la statement o, a ye meŋ bondi, a ye Mandinkoolu dimi le, bari a maŋ ɲaŋ na Mandinkoolu dimi la. Fofana ye a ɲaa duŋ Joolaalu le la. Fofana la ɲiŋ statement o, a duŋ baata, a ye Joolaalu le maajee baake. Joolaalu ye muŋ ne ke ɲinnu la, Adama Barrow la moolu la? Joolaalu ye muŋ ne ke Adama Barrow la moolu la? Ka a fo i maŋ lafi ka Adama Barrow support, wo mu ite la ɲantoo le ti. Bari wo maŋ naa tinna, Fofana ka a daa tiliŋ Joolaalu la ka a fo i ye ko, haa, Joolaalu le ko Adama Barrow ke teŋ, Joolaalu le ka teŋ, Adama Barrow ke teŋ, Joolaalu ye right soto ka Yaya Jammeh support. Yaya Jammeh mu Joolaa le ti. Joolaalu ye right soto ka Yaya Jammeh support. Anduŋ Yaya Jammeh ye a ke Joolaalu ye ne. So, niŋ alitolu ko Adama Barrow, Joolaalu la Adama Barrow mansakundaa support baliyaa, wo le ka ali bula ɲiŋ disgruntled statement olu dii la moolu la, ali ka bula wandi siyelu la. Fofana, ali ali daa mara. Ali la hopeless life in Europe jaŋ doesn't mean ko ali lafita taa la puru ka taa ka baluu Gambia diŋolu taroo la. Ali ka pretend komeŋ ali ka bula Mandinkoolu la le, bari ali ka taa kati siyelu le taa. I ye a je le, ɲiŋ Fofana ɲolu la ɲiŋ statement siifaa, ŋa ɲiŋ ne fo Gambia. Gambianoolu, look, Gambia Joolaalu niŋ Mandinkoolu, ali ye a jiibee. Gambia la Joolaalu niŋ Mandinkoolu, itolu le futuuta, itolu le siita, itolu le kuulu bee ti, itolu le faŋo ye culture siyaa than any other tribe in that country. Muŋ ne naata happen jee? Itolu le faŋo mu indigenous Gambian citizen olu ti. Niŋ Gambia unity dunta ɲiŋ sii fuloolu teema, baatarayaa be baŋ na wo bankoo kaŋ ne. Bari i maŋ lafi ɲiŋ ne la. N na moolu mennu ye a loŋ ko, n na top rankers olu mennu ye a loŋ ko i be mansakundaa kono, i lafita le ka ɲiŋ sii fuloolu ka division o dammaa dundi i teema. Ka soboo dundi ɲiŋ Mandinkoolu niŋ Joolaalu teema, puru wolu dammaa si tara kamfaariŋ ɲoo kaŋ. I be a loŋ na ko itolu lafita baatarayaa meŋ ke la wo bankoo kaŋ, wo ye continue. Wo daliiloo ye a tinna i ka lafi Mandinkoo niŋ Joolaa kuŋo ka duŋ ɲoo kono. Bari niŋ luŋ wo luŋ, nte ka duwaa Ala Taalaa ye wo ke Gambia diŋolu ye, especially Mandinkoolu niŋ Joolaalu ye. Ala ye i la brain yele, a ye i so idea la. Why ɲinnu be soŋ na ka ntolu sii dammaa kuŋolu fayindi ɲoo kaŋ? I ye a realize ko, jumaalu le be santo mennu ye a loŋ ko, wolu le be benefit kaŋ ntolu la nature ɲiŋ ti? Why do they want us, why they always try to mix us together? Niŋ Mandinkoo niŋ Joolaa ye realize unity soto, baatarayaa be baŋ na wo bankoo kaŋ jee le. Bari i maŋ a je, few individual be bula jaŋ mansakundaa, i be Mandinkoolu taa la, i be wolu neŋ na, i be a fo la Joolaalu ye ko Mandinkoolu maŋ lafi ali la, i be Joolaalu taa la, i be a fo Mandinkoolu ye Joolaalu maŋ lafi ali la, i be i dundi la ɲoo kono de ka i la naafikiyaa puru itolu la position o ye stay. Itelu tara continuer i la dulaa to, i be i la bankoo naafuloo baatara tiɲaa la, wo dammaa le be i bulu jee. Fofana la ɲiŋ statement o ye wo le dii. Niŋ Joolaalu ko i maŋ lafi Adama Barrow mansakundaa la, wo mu Joolaalu la right le ti to do that. Niŋ Mandinkoolu ko i maŋ lafi Adama Barrow mansakundaa la, wo mu Mandinkoolu la right le ti to do that. Niŋ Fuloolu ko i maŋ taa Adama Barrow mansakundaa support la, wo mu Fuloolu la right le ti. Likewise the Sarakules, likewise the Manjagos, likewise any other tribe in the Gambia. Wo mu nte la ɲantoo le ti puru n kana mansa support. Fo muŋ ne mu, ka mansa support wo le mu muŋ ti? By force le, Ala batoo le? Foɲinkoo la, ali kana Adama Barrow mansakundaa support, especially the armies, Foni la armies, mennu ye a loŋ ko i be army. Niŋ ali maŋ lafi Adama Barrow mansakundaa la, ali kana a ke. Amma Adama Barrow mansakundaa maŋ worth to support, because a maŋ a ke ali ye. Gambia soojaalu, ali tolu la life be bataariŋ Gambia diŋolu bee ti. Ali ka joo je le la 3,500 dalasis. A fuuta ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh time o suboo le ka ɲimi wo bankoo kaŋ. Army kono, ninsolu le ka faa jee. Ninsolu le ka faa, ali ka a domo. Wo le ka ke wo bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ye a la army le empower le. Yaya Jammeh ye a la